Укҫа-тенкӗне тытма пӗлни, унпа усӑ курма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах пӗр-пӗр ӗҫе укҫа хывасси пирки сӑмах пырать пулсан. Хальхи вӑхӑтра финанс пӗлӗвӗпе пӗрлех цифра инвестици пӗлӗвне ӳстермелли, интернетри хӑрушсӑрлӑх йӗркине те манмалла мар. Паллах, хушма укҫа пурне те кирлӗ. Анчах пысӑк мулпа тӳрех фонд рынокне тухма хӑрушӑ, укҫана ҫухатма пулать. Хӑнӑхмалла, малтан пӗчӗк укҫа хывмалла. Ҫапах ку вӑл хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ та яваплӑ та. Ҫак утӑма тума вӑхӑт тупмалла, тивӗҫлӗ пӗлӳ кирлӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Республикинче ятарлӑ институт йӗркеленӗ. Финанс пӗлӗвӗн аталану центрӗ чи лайӑх мелсене тишкерет, пурнӑҫа кӗртет. Палӑртмалла, ку енпе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ ҫырнӑ. Раҫҫей Финанс министерстви, Раҫҫей Тӗп банкӗ, Чӑваш Республики тата Раҫҫей банкӗсен пӗрлешӗвӗ финанс пӗлӗвне ӳстерес программӑна пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков финанс пӗлӗвне ахаль ҫынсен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн те анлӑлатмаллине палӑртрӗ. Ку енпе хальлӗхе Крым Республики малтисен ретӗнче. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре те тӳре-шара валли тӗрлӗ енлӗ вӗрентӳ йӗркелеҫҫӗ. Анатолий Геннадьевич ырӑ тӗслӗхе ҫӗршывӗпех кӗртмеллине каларӗ.